Governu aprova projetu alterasaun daruak ba Dekretu-Lei númeru 7/2019, loron 17 fulan Abríl, kona-ba orgánika Ministériu Defeza, ne'ebé altera no publika fali husi Dekretu-Lei númeru 57/2020, iha loron 11 fulan Novembru. Ministru interinu, atuál Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral, hato'o ba jornalista sira iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira, loron 29 fulan Marsu, tinan 2023. Ministru Joaquim Amaral esplika, husi alterasaun proposta hirak ne'e, destaka ba kriasaun Diresaun Nasionál Infraestrutura Militár, sira sei responsavel ba jestaun administrativu ministériu nian. Nia hatutan, ezekusaun orsamentu ne'e apoiu husi Diresaun Nasionál Planu iha planeamentu orsamentál. Konsellu Ministru aprova mós projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministériu Defeza, ne'ebé aprezenta husi Ministru Defeza, doutór Filomeno Paixão, ba alterasaun daruak ba Dekretu-Lei númeru 7/2019, loron 17 fulan Abríl, kona-ba orgánika Ministériu Defeza nian, ne'ebé altera no publika fila fali husi Dekretu-Lei númeru 57/2020, iha loron 11 fulan Novembru. Husi alterasaun proposta hirak ne'e, destaka ba kriasaun Diresaun Nasionál Infraestrutura Militár, sira ne'ebé sei responsavel ba jestaun administrativa ministériu nian, husi ezekusaun finanseira no husi apoiu Diresaun Nasionál Planu iha planeamentu orsamentál nian. Halo ona alterasaun ki'ik balu iha aspetu oin orgánika atuál, atu Ministériu Defeza liuhusi, liuliu sentraliza ba planeamentu sira hotu Ministériu Defeza nian iha Diresaun Nasionál Planeamentu. Introdús mós alterasaun ho pormenór iha sentidu atu klarifika kestaun hirak ne'ebé relasiona ho arkivu fíziku ho ezisténsia ba baze dadus virtuál husi fornesedór ministériu nian. Halo klarifikasaun no alargamentu ba matéria sira ne'ebé nu'udar responsabilidade husi Diresaun Nasionál Rekursus Umanus, atu bele garante ezekusaun dezenvolvimentu ba kapasidade no jestaun rekursus umanus Ministériu Defeza nian loloos. Prevee mós kriasaun kompozisaun ida restrita liu iha Konsellu Konsultivu Ministériu Defeza nian, ba situasaun ida ne'ebé maka Ministériu Defeza konsidera la presiza hodi reúne órgaun konsultivu ida ne'ebé iha ninia kompozisaun normál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.